Mai Monica Chakwera ulemu wanu ulemu inu bambo engineer Vitumbiko Mumba learning mate wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndipeleke ulemu pa first deputy president achipani cha Malawi Congress Party Mai Catherine Gotani Hara ulemu wanu ulemu inu second deputy president Mai Abida Sidik Mia komanso a treasurer general Dr. John Paul ndinonse akunyumba ya National Executive Committee tikale bata pang'ono a president choyamba tonse tawevana president bwana madulutsa tikiti mbambande ndimafuna ndinene chinthu ichi excellency chisomo cha mulungu chili nafe ku Malawi Congress Party. Malawi Congress Party ndi chipani choyanjana. Malawi Congress Party ndi chipani chimodzi. Lero your excellency mwadionetsera engineer Vitumbiko Mumba ngati learning mate wanu. Tikundizikoma kwambiri, tigwira naye ntchito, titamanga naye m'midzimu bwana. Bwana ine sinitenga nthawi anthu achoka kutali awa afuna mve mawu anu. Koma chinthu chimodzi chimene tikuchimikizireni kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party ine ngati secretary general ma regional chairman onse ali pano tigwira ntchito limodzi moyanjana kuti inu ndionapo Vitumbiko Mumba mupitirire kuyendetsa boma dziko lino. President chachiwiri titambasula mfundo zanu zonse zimene mwapereka manifesto tiyenda pena paliponse tiyauza Malawi ubwino wake. Bwana ubwino wa inu muli ngati tomato wa polipoli pa msika, tomato osavuta kugulitsa, tomato likungomuona zinthu nkumatani kodi kumachitika. Chimene ndichite bwana ndikupempani modzichepetsa kuti muyankhule ndi inuyo ndi amene muapemphe honorable Vitumbiko engineer Mumba kuti apereke moni panopa your excellency ndimafuna ndikupempheni kuti mutiyankhule masana wanu. Thank you so much your excellency. Kwacha ndipereke ulemu wapadera kwa atsogoleri athu a Malawi Congress Party. Woyamba Mai Catherine Gotani Hara, first deputy president wa Malawi Congress Party. Wachiwiri Mai Abida Mia, second deputy president wa Malawi Congress Party. Ino secretary general ndi mamembala onse akuluakulu la chipani chokondedwachi. Funse mwina ndingoka mpepo mawu awiri atatu chifukwa amanifunsa yapa kuti kodi mwasankhiranji Vitumbiko Mumba. Ndiye mkuyankha funso limeneli ndikuwuzeni zimene takhati kuchita zaka 5 zoyambazi. Takhala tikukhazikitsa masystem aboma ndi malamulo oyenera kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Chachiwiri takhala tili kukhazikitsa zitukuko infrastructure zosiyanasiyana paliponse kuti zinthu zikayamba kuyenda bwino zisavute kuti zisayimenso pena pake. Koma takhala tikutumikira anthu chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene atigwera kuti tithandizane kupukutana misozi chifukwa ku Malawi kuno zaka zisanu zimenezi zinayi mwa zaka zimenezo chaka chilichonse umalengeza ngozi zosiyanasiyana. Ndiye anthu adafunika atumikiridwe tikhale nawo pansi tikhale pamene amakhala timve zimene amamva
ngakhale wena tikayikenawo maliro azibale amene atisiya mosiyanasiyana. Koma tsopano kuti maziko tayala pakufunika kuti Amalawi ayambe kumva kukoma, nkuyamba kumva phindu la zimene tayalazi. Ndiye mmodzi mwa munthu amene akhoza kutchukumitsa zimenezo kuti tingoyamba day number 1. Chitsanzo cha munthu woteroyo ndiye Vitumbikoyo. Tapatsanko nimone anthu. Chibagera Mumba. Kwacha. Dr. Chakwera. Nanga ife tonse pano. Ndini mawanga 4. Mawu oyamba mwamvesese. Ndikufuna ndithokoze a President Chakwera mmene ayendesera chiganizo chosankha ine kukhala running mate wawo. Sizinali zophweka, komano ndi mtsogoleri amene amayang'ana zambiri zimene ifeyo singazione yayi. Chachiwiri ndithokoze Madam Alongosi Catherine Gotani Hara. She is my Alongosi. Pachizungu amati magnanimous spirit. Ali ndi mtima odzichepesa, aonesa kusazikundikira zinthu, popeza Malawi Congress Party tradition ndiyoti first deputy president amakhala running mate. Koma iwowa atakana na president anachiona cha nzeru kuti mene aechi aganizira iwowo nawonsa kuti ayitentende chimozimozi. For that, my sister, may God richly bless you. Cha number 3. Dziko limene silitenga achinyamata ake kuti akhale nawo paziganizo zoyendetsera dziko silipita chitsogolo yayi. Ndiye ndiyankhule njichewa Chakwera, ndiyankhule ngati achilondola. Chakwera aonesa kuti akufuna dziko lino lipite chitsogolo. Chifukwa chake apenga nyamata nzanu kuti akhale running mate wawo. Cha number 4 ndichomaliza. Aliyense amene akufuna udindo wa president wa ndikuti aliyense amene akutani amvesere nyimbo ya Peter Tosh coming in hot. Chifukwa as MCP we are coming in hot, firing some political shots. Thank you very much. All right. Ndiye ndikudziwa kuti ganizo lidalira kuti tikachoka pano tipite ku chipani kulikulu, koma mzinda wonse wadzaza anthu kuyenda kuti vuta kwadakale, pafunika kuti tsopano tikachite kampeni yakatiti. Koma uyu akuputeni osabwezera, ife timakonda mtendere, tidziwa kokamneneza. Wozembayo akamaganiza kuti wachita zinthu mozemba, aliko amaona ni usiku omwe amakhala kumwambaku.
ife sitikudalira mphamvu za nyama. Tifuna aliyense wa inu mukavote, nambala ya mavotiwo ikapose wina aliyenseyo. Ndipo tilibe chikayiko chilichonse, chifukwa ife ni banja logwirizana, banja loyendera limodzi, cholinga nchimodzi. Dziko ili silufuna kuti liyendereso reverse gear, koma forward ever. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo, zikomo. Anto tibembe nonse kupitia batabo tafuna nika skefa apresente tikawalegeza palanda bout baja tikawasiye kudazibida amene mudakali ndi mphamvu twente aperekeza president mpaka na palanda bout ya Capital Hotel tiyeni ineso sindiksi. Ande magaya se.
Joker.